Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi Ben Demma ara d-yawin ɣef sin isallen ass-akini n wass n larebɛa di tṣebḥit. Amezwaru ad d-yawi ɣef Cemseddin Reḥmani, aɛessas n les bois n terbaɛt n la JSK, i yesɛeddan yiwet l'opération iḍelli di yiwet la clinique privée di Qsenṭina, d ayen i d-tewwi la JSK di la page Facebook-ines, akka d-tettwalim dakini, nnan-d belli yesɛedda donc l'opération avec succès. D acu kan, terna la JSK tenna-d belli ad iɣib kra n ddwarat neɣ les semaines, quelques semaines encore, bac ad d-yuɣal ɣer la forme-ines, bac ad yetturar. Akken teẓram, yeblisi di temlilit i d-yellan gar la JSK akked CSC, dinna di Qsenṭina i d-texser la JSK, akken teẓram, ma tecfam neɣ ur tecfim, sin yiswiyen ɣer ulac. Voilà donc d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. Ad nuɣal diɣenni i tikkelt nniḍen ɣer leqdic n terbaɛt n Buqbu, l'Olympique Buqbu. Malheureusement, teṭṭef-itt, neɣ tempozi-as match nul terbaɛt n Lexrub, l'AS Xrub, i classé pourtant 12e di le classement. Donc, tarbaɛt n Buqbu i tettwalim akkagi, ilmend le match-akini rran tajmilt i lmerḥum Takninat Ṣaleḥ, ancien supporter n l'Olympique Buqbu, ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, rran-as tajmilt ilmend le match-akini. Malheureusement, tarbaɛt n Buqbu, donc, texdem match nul d terbaɛt n Lexrub. Mais mazal-itt terbaɛt n Buqbu attan deg umkan amezwaru di tilɣuɣa la Ligue 2 n tama n ccerq. Akken teẓram llant snat. Donc, l'Olympique Buqbu attan tesɛa 29 tnuqiḍin, tettabaɛ-itt-id CAP Batna i profitin bac tqerreb-d ɣur-s cwiya, tesɛa 23 tnuqiḍin. Mazal donc Aqbu tesɛa une avance n xemsa tnuqiḍin ɣef trebbuyaɛ nniḍen. Imahat Aqbu aseggas-akini ad d-tali ɣer uḥric amezwaru, umbeɛd ad nettwali, akken s-yenna winna, ad nettwali la JSK akked d Weqbu ad tturarent aller-retour, akken teẓram, donc, voilà, balak c'est l'occasion ad tent-nwali ad urarent lwaḥid daki deg unnar umenzu n novembre, pourquoi pas. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ isallen ass-agi di tṣebḥit n 17 yennayer neɣ janvier 2024. Mazal ad nuɣal ɣer zdat, ad d-nawi ɣef lmerkaṭu, ladɣa lehdur i yetteddun, est-ce que ad d-awin i lmerkaṭu-yakini, wara d-awin diɣenni imyuraren lɛali, tturaren i terbuyaɛ lɛali, donc yuɛer bac ad ten-id-tawiḍ, ma d-tawiḍ wiyiḍ, aṭas n wid yeqqaren axir ad d-ssalin imyuraren i yettekkin i la réserve tura, i d-yettwarebban dakini di la JSK, au lieu ad d-ttawin wid yettekkin i la réserve n trebbuyaɛ nniḍen, neɣ i les bancs de touche, neɣ yeblisin, neɣ i yeqqimen acḥal ayakini ur uraren ara. Aṭas n wid yeqqaren akkagi, axir ur d-ttrekrutin ara, wala ad d-awin wiyiḍ, ad sen-fken des salaires, mbeɛd ad d-awḍen wamin ara. Voilà d acu, ad nuɣal ɣer temsalt-akini mbeɛd, bien sûr. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.